Ijay San Marcos 16, versikulo 15 aging ganas 18 dahito iti insurat ni San Marcos. Imbagana kadakwada, inkay iti entero alubong ket ikasabayo tinaimbag a damag. Tinaimbag a damag kadagiti amin a parswa. Ti mamati ken mabunyagan maisalakan to ngem ti di mamati madusan to. Maitidto kadagiti mamati dagitoy apan nakabalin. Itinagan ni Apo tayo Hesukristo paksyaten danto dagiti demonyo agsao danto kadagiti sabali a pagsasao. Uray no agiggemda kadagiti uleg. Wenno minumda iti sabidong di danto maanano. Ipatay danto ti imada kadagiti masakit ket umimbag danto. Kakabsat, dagitoy apan nakabaling. Babaen itinagan ni Apo tayo Jesucristo. Datayo nga mamati, ken kuana, ken inted na kadatayo kadagitoy. Dagitoy pan nakabaling. Apay gaputa datayo ket mamati, ken kuana. Ulitik manin kakabsat. Kunana ket ti mamati ken mabunyagan maisalakan to. Maitidto kadagiti mamati dagitoy pan nakabaling. Kakabsat, iti daan nga version iti Ilocano daytoy ti kunana. Ket dagitoy a pagilasinan kuyugen danto dagiti mamati. Kuyugen danto dagiti mamati. Itinagan ko parawaren danto dagiti sairo agsao danto kadagiti barbaro a pagsasao agpidot danto ti uleg ket no uminom danto ti makagamot saan danto aman ano. Ipatay danto dagiti imada kadagiti masaksakit ket umimbag danto. Kakabsat ko na dito ket kuyugen danto dagiti mamati. Kuyugen danto. Di kayat nang asawan kakabsat kit hantay pay nga deta ti number one nga priority tayo. Ti laing number one nga priority tayo kakabsat kit daytoy mangi baragawag daytoy nga naimbag adamag. Daytoy laing. Dahil laing itimbaga ni Apo tayo Jesucristo. Dakil nga commission dahito'y kakabsat gaputa nasurok kumurang nga talong nga tawen ngin susuro ni Apo tayo Jesucristo. Dagiti adalan na idi. Dakil nga commission dahito'y kakabsat gaputa tidar na, tiyat na, kin itibiyag na, tigatad na. Kadakil nga commission dahito kakabsat gapu ta edi nagungar upat nga pulo pay nga aldaw na ngaimpal palagip kadagiti adalan na daytoy nga kinapudno. Kinapudno nga insurat ni San Juan. Ket sabi ko makakabsat taamo tayo daytoy nga bersikulo ti Biblia. Gapu iti kastaunay a panagayat ti Dios iti lubong inted na ti bugbugtong nga anak na tapno siya sino man a mamati ken kuana saan amatay no diket agbiag nagnanayon. Ta saan nga imbaon ti Dios ti anak na ditoy lubong tapno ukumen na ti lubong no diket tapno isalakan na. Kakabsat, imay ni Apo tayo Jesucristo tapno isalakan na tayo amin. Tatayo amin kakabsat. Dahito'y tinaimbang nga damag. Dahito'y tinaimbang nga damag nga kayat na nga iwaragawag tayo. Hallelujah. Kakabsat imbagan ni Apo tayo Jesucristo nga, ti siya sino man ang mamati ken kuana saan amatay no diket agbiag magnanayon. Kakabsat amo tayo met nga adupay dagiti haan nga makaammo kanya po tayo Jesucristo.
Angkin din. At dapat dagiti kakabsat tayo. At upay dagiti kabagyan tayo. Nga makaamo. At upay dagiti karuba tayo. Nga makaamo. Amen. Kabsat, at upay ti kailyan tayo nga makaamo. Kakabsat, among itang harabii, nuadaman kada kayo, ti sampay nga nangawat kada iti kaparabor ti Apo, matapay kada kayo, ti kahit napay nga maamam pay, may eksplikar pay, ti kahit nangasawin tayo ito yung Apo. Kakabsat na kami dito nga sisasagana na mangi-eksplikar, dito nga na yung mga daman. Nuadaman kada kayo kakabsat iti kahit na mangawat kada ito nga parabor ti Apo. Taamo yung hanyo pa nga inawat dahil nga parabor na hanyo pa nga amu, hanyo pa nga sigurado no adati biyag yung agnanayon yan kakabsat ada kami min ditoy. Tanalakalaeng iti mangawat kada ito nga pakaisalakanan kakabsat. Ket pasaik man di baga ni San Pablo kadagiti taga Roma. Kunana di Kapitulo 10, versikulo 9. Kunana ket. Hallelujah. Agsipod tano ipudnom babaen iti pinagsauan ni Jesus ti Apo. Ket batyem iti pusom at iti Diyos pinagugar na kadagiti natay maisalakan kanto. Pamati. Tabuyugen ti puso no mamati ti tao tapno makagunod ti kinalinteg. Ket iti ngiwat ti pangaramin iti panangipaduyakyak maipay iti panakaisalakan. Dejilay kakabsat. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Kit kakabsat no adamin kada kayo itang harabii. No itayo la nga mangeg daytoy nga mensahe. Ket sabi ko mata, itultuloy tayo pa'y nga adalan. Itultuloy tayo pa'y nga itultuloy tayo makikimong tapno, at adupay tapno dumakdakkel pa'y ti pamati tayo. Amen. Ket datayumit nga makaamon, kada ito nga mensahe ti Apo. Datayo, ang tultulnog kadagitoy. Itultuloy tayo men. Itultuloy tayo men nga obraen. Amen. Gapot na dahito iti kinuna ipalagip ni Apo iti nga mabirukan di paltiing 22 versikulo 12 kunanakit na ibaga kanya dumngeg kayo umaya kon itugod ko dagiti gungguna nga itid ko iti tunggal maysa kas may nurot iti inaramid na. Kakabsat no anyaman itararamidin tayo apan nagserbi iti Apo ada iti gunggunana nga sisasagana nga itid na kada tayo. Basit man wenno dakkel kakabsat adda ta imbaga na ditoy nga tunggal maysa mayan nurot iti inaramid na. Hallelujah. Kapsat, dayta tidakkel nga komisyon. Ket ulitik manen. Hallelujah.
Pinadadaan nga translation ko na kit imas isideg ni Jesus kadakwada kit sinauna kit kinasauna ida akon kunana isu amin apan nakabalin na ited kanyak ijay langit ken itirabaw ti daga in kayo nga rod ket pagbalinin nyo nga adalan dagiti amin a nasyon habaw ti saranyo ida itinagan ni Ama ken ni Anak ken ti Espiritu Santo nga isursuruyo kadakwada nga aywanan da dagiti isu amin abanag nga imbilin ko kada kayo ket adtoy addaak kada kayong agnanayon agingga iti panungpalan ti lubong. Idakkel yung komisyon nga kapsat. Sabi ko mata, nanggigyo de na udi, yung bagana, nga paset na, yung bagana nga, addaak kata kayo, agingga iti panumpalan ti lubong. Kakabsat, ti kayat na sa wengket, idi imbagana nga ing kayo, katwadak amapan. It's the same thing as saying, let's go. Let's go. Because He said He will never leave us nor forsake us. So when He's saying, go ye into all the world, ibaga na get, intayo. Halangad na kayo timapan kakabsat. Apay ka puti Espiritu na kit at tayo. Amen? Ulitek manin kakabsat. Versikulo 20 ko na nakit isuro yu idang agtumpal kadagiti amin nga imbilin ko kada kayo laglagipin yu nga addaak nga agnanayon kada kayo agingga iti panumpalan ti lubong. I will be with you always. Always. Hallelujah. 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 Agyaman ak apo, dati nga nasantuan nga sa nga ipalagi mo kada kamita. Nga daka dito isa, kada dito'y abay mi, daka dito'y puso mi, nagnanayon. Palagi mo kada kami nga, no, ayan tumati pagturturungan dagiti saksa kami apo ket adaka. No siya sinuman to di kasasa umi adaka. No sinuman ti makangngeg kadagito yung balbalikas mi apo nagapukin ka. Ket mangig mo metida. Ket apo dawatek meti ti adadupay asirip padakilim ti pamati mi apo. Tapno sisagana kami amang iwaragawag. Sisagana kami amang iagkas kadagitoy banbanan. Kabuti ka sa laon nga panagayat mo kada kami ako. Hallelujah. Kitulungan na kami ako nga mga lagip kadagitoy ngayong sulong kada kami itang harapin ko. Kitawatik amin dagitoy apo babaen itinapatek manakabalin anagan mo apo ni Jesu Kristo.